torton mengarare hita nomor 27 Boru Bere Bere Sokoninang Dongat Sayuna Huta Barat. Madamangon marpogu nialaman diamu boru nami molodung makuling musik tor marpogu nialaman mahita atau ngamang permusik baik ma musik asa marpogu nialaman damangon. Lihat dong majo teluhan di jabu. Lihat dong teluhan di jabu. Lihat dong, lihat sekarang. Iya. Hiro. Korama. Dua ma. Langit. Terus awas urubi Ido lihat dong. Lihat sehari iman itu hidup. Oh, kedua nih. Pansor. Hidup. Iya. Hidup. Cocok. Iya. Horas.
Molo sahali tamado hita madok moliate tua mata pardengkan basai. Ala dilehod do dihita hahipahson saat ditikion. Dinapa adop-adop damang nang parjolo maruzum ngoluon. Moliate dohonon nami tu hamu raja ni hula-hula, raja ni boru, raja ni dongas sahuta, raja ni dongat tubu, do tusude na pungudison na makaholongi hami. Di bagasa tikion patorangon nami ma ala jujur ngolu ni damangon. Ia guar lengkap ni damangon ima amri parningotan perdamaian buka silaban. Alai na biasa ditanda manang dijahon buka silaban. Ya tubuh madamangon tanggal sada bulan sada tahun 1964. Dan maruzung tanggal 10 itu bulan tolu 2024. Ngolu manang modding jadi tutup usia 60 tahun. Ya damangon marhasohotan matu boru ni rajai ima inong nami tioro lince boru situmorang na dialap sian bangun tonga-tonga di basa-basa tuhat tamadak danak ni damangon onom halak ima 2 anak dohot 4 boru. Anak siakangan nawar goar riama silaban. Marhamuliam ma tu anak ni amang boru nami marga situmeang. Di basa-basa tuhatta dak danak dinasida tolu halak 2 boru dohot sada ma anak. Maringana di Medan Marindal. Na si nomor 2 namar goar Eka Silaban. Marhamuliam ma tu anak ni amang boru nami marga Simajutak. Di basa-basa tuhatta ma dinasida 4 halak dak danak 2 anak 2 boru. Maringana may di PK baru. Nabatuluhon namar goar rotua silaban. Marhamuliam ma tu anak ni amang boru nami marga Sinurat. Di basa-basahon tuhatta ma dinasida 2 halak dak danak 2 anak. Maringana may di Medan Perbaungan. Napaupaton namar goar Roy Tongam Silaban ima ausat diri. Marhasohotam maau tu boru ni hula-hulai simar mata na nialap sian samosir. Di basa-basa tuhatta rodi hami 2 dak danak ima boru 2 anak. Maringana maau di Jambi. Napalimahon namar goar Ramos Ture Silaban tang marhamulia dobe. Alai tinggal mai di PK baru. Napa onopon namar goar Eksauri Silaban tang marhasohotan dobe tinggal mai di Bekasi. Jadi jumlah ni pahopu ni damangon bungu masude 11 halak. 5 pahopu bawa dohot onom pahopu boru. Toluma helana dohot sada parumenna. Jadi bungu masude pinargor ni damangon 20 sada halak. Tung mas segorang do pura dohot hata nauli na denggan na pinasa ni damangon tuhami pinoparna. Benget situturo dainangon ditiki persaiton. Benget situturo damangon ditiki persaiton na marbinegema amatta debatan nomor 2. Anggiat ditangion tangiang dohot pangiduan ni damangon. Asa tungang giat sahat pasu-pasu tuhami sude pinoparna jala sehat sude akka natina dikonna. Sailam tabama nang akka parsamotan. Nang tung pesongoni molo adong singir manang utang ni damangon. Radedo hami pinoparna manutup manang mangkarar mauliate. Namalo doho amang. Namalo doho mangaju. Mulai siat tikyon. Satu napaujuk ko damangon. Asa tung las rohanami.
Maritehon ulaos sadarion gok jalon nami aka pasu-pasu. Alane amang permusik marmula do nauli marmula do nadinggan. Asa jupang ini hami baik namang kodang mulai laos dapoton. Matutu mula ni hagabeon mula ni hapistaran mula ni hasangapom may tihami tarlumobi ma di pinopar ni damang nang usaw sari matuaon alani i gomos do hami mangido tutuhatay maritehon uning-uning ami amang asa marsopa hami tu debata asang gia siat dia kapangiduan nami wakatiki na nang roon jalon nami salu pasu-pasuna do tua mata raja inata soribada asa marsopa hami amang pas dapoton kodak sobai. Mauli ate madi wamang nunga di baik ko godak sobai saha matong ani tutuhata pardega basai suak songoni nang akamata raja inata soribada sai ditangya ko mahami sahat tua mata nabatua di bata alane amang nang mga liat mahami asang gia liat di hami panggabian lihat di hami nanga keperhorasan, lihat di hami hamoraon do tasangapon, lihat di hami parbinotoan. Alane amang botardo tanol lihat putido pingga pasu, hami naing mga lihat, uhud mangido pasu-pasu. Alane amang takas mabain, dapat namang bay magodang lihat-lihat. Tabaija. Iyo. Lihat ya sudah. Lihat.
Jadi mau lihat memang nungai weda mang godang lihat di kami. Tutuma calon nami itu akatikin nang ron. Lihat di kami panggabian, lihat di kami perhorasan, lihat di kami habisukon napistaran. Songoninang hasangapon, dohot hamuraon. Nanay pasaton itu hatay di kami. Muliati ma di huamang parmusik nami. Jadi diamu boru nami. Molope. Kami jumolo. Anon, bos maroham diamu akamang boru. Pasaton nami do tikyen no diamu da. Gawe jala horas. Jadi dihita namarhamaranggi. Nabodari nunga hubain. Marsi siu-siu kwa kita. Dan itu asa tabuan no muse songonin sinabodari songoni mahita sahatu saonari. Jadi ope asang giat tujuan narion. Tatamna do tajomna. Rimni tahi do gogun. Asa marsi aminaminan. Songon lapanin kaul. Marsi tukol-tukola kamu. Songo suhat di robean. Ingot tamu ma podaon. Dihamu pinopar ni na dua-duaon. Dohot aka angkina. Asa jupang masongon hatani upasaon. Asang giat kamu. Gabi hamu tu akatiki na naing ro. Tapulan ni si bagading. Didolok ni panggaringan. Oras mahita sa luna marhamaranggi. Totong mahita tong marsi pairing-iringan. Alanay amang parmusik. Naing masisisuka kami. Marsi pasarat dami kami. Dapat to namang baik kondak siusiuki. Pasaton nami matong tuhamu acaraon. Alahami nunga marsi pasarot dame hami hula-hula. Alani
Las maroham. Ay dangarong beperbedaan dihami. Dangarong beperdebatan dihami. Ay nunga si sadatai hami. Si sadauluan. Alanay oloponomu mayak kamang boru. Akka boru. Uli maroham. Ay nunga marsi pasarod dame hami hula-hulam. Abay nolak ka na matugas na iba. Las marohan. Gabe. So nung maturang, diyak ka na makitiki. Isima, godang mula-mula, tas isimahan masih manyo hamu ka utolang namin. Gabe. Makitiki ka tulang. Gabe. Pitama ka mang guru. Kami jo mang. Sabere na kinamakataykan. Olo. Jadi mula tema di hamuna akka sibatua nami lumubi man yang di hamu akalay nami. Besok kami ilay muna. Siya rito nang kami rapat ka iboto muna paribakku. Jelas maruha muna akalay di haroro namion di nang matua dolok nyon lay namion. Pagilon nami tu hamuna lay nami. Lampas lo tamu madiri muna tu hatai nak suang ni dihita nomor keluarga. Dang adong dihita na pilikasi. Na diha kalaiku tu karere mangihut sada do hita. Sada do ibotom san puresi. Sada do ibotom muna san simetuakon. Audo honok kulai tu hamuna. Sada do isude. Lumbobi ilaiku parkue bohong. Lae marsitu tukol kamu dia kana hurang lubi di bagas seperti kenodo akalekon ajari nasi dalai. Itu pagi aku tu lai. Tuk songoni pe di haroro nami non pada waktu kamu hulu nami hulu tangan nasobah ya kerja nami doa kami kon las marohani hamu raja nami hulu nami tulang nami sidok boti mahami tu hamuna lain nami sang sima dua nami sudah hamuna nahu padohan maulade. Gabe, anong lebih mana pori? Mana pori ya tahun? Tak pori yamu. Boa. Mula sama. Sohon haka kunakin. Disima godang mula-mula. Lalu sima godang sopa-sopa tu hamu karena jadi turnami. Amang parmusin nami. Gabe. Karo kami, isok kami lang dong ka. Napilupos niya katulakon. Nang Roma kami maniunyuk. Bada mang hopar kisi. Baik, dapat nama. Iya. Ya foto. Ido. Iya. Dua foto. Iya.
sabi-sabi. Tu boru namio. turun nangarare hita na marungan tu oru bere iwe bere sogorinang doa saida huta barat. Horas, horas, horas. Jabar upasuhut. Pesu Ho maggugu, ay gugu do ho. Iya. Jalo jo. Omok mokko, omar niyang do ni. subok kamu son Jual daw, upasuhut. upesuhut do upesuhut Upasuhut upesu ulu ulu na upesuhut. Upasuhut. Iya, ada arok taram na balga. Ya. Ihur do, ulu do tu suhut. Iya. Ulu do. Do, pedua ni suhut don. Iya. Iya.
Buat kamu tuh sot. Saat udah. Jalo. Ini ya upe suti ihurna, upe suhu. Tiup. Basah. Upe suhu buat kamu tuh sot. Upe suhu do. Batu son. Ido. Ah. Badong batu son. Iya. Aboy banjir Pado pote. putus ido. Aboy jadi pompu sa tokin. Asal mangurupi do. Cabar ni pay dua sud. Pai dua ni suhut. Buat kamu tuh sot. Cina kotek. Pai dua ni suhut. Pay dua ni sud. Iya. Dah. Dos ruam. Nah, tu sa. Pai dua ni suhut. Suhut. Pai dua ni suhut Suhut. kan. Suhut doamu. Iya. Nyodo paduan ni suhut. Iya. Ido. On. Molo suhut don. Paduan ni suhut mau. Iya. Arab. Ya, baru suhut sudah jalo tanggal sada. Tanggal 2. Botona. Roma. Tu. Dia siaritona. Ya, Ido lepel nyon. cari orang. Tanggal 2, jalo, jalo. Tanggal 2, iya. Oma. Nyon. Iya. Aritona. Tanggal 2 masude. Iya. Ngamar si botoan. 1 doru ni pardolok margu. Iya. Nga. Lian itiop. Nga. Wah. Tanggalat. Tolu. Tanggalat tolu. Tanggal tolu buat kamu. Nama tua. Baru Tanggal batua. tolu. Baru batua. Iya, buat kamu. Iya. Olah ni tolu do tanggalat. Iya. Itu kami. Lihat toh. Hido. Apa toh? Iya. Lihat toh. Nah, buat baca. Buat baca. Aboy, aboy. Iya. Buat kerjamu. Buat kerjamu. Langsung buat jauh. Horas, Horas. horas, horas. Amang nama lo nami. Bai si dio las pado mutua satan. Horas, horas, horas. Bai namang kodak panogunugo ni. Asa utugu hami dongat tubuh nami. Rabat, rabat. Garis dulu. Horas. Horas. Mau lihat itu kan. Alam merek situasi kita tempat ake. Nang songoni dihita na marang-maranggi. Nang songoni amang boru nami. Lain nami do iboto nami. Nang suma 2 hali masuk. Kubigi do 2 hali masuk menamuat ito. Nang sumani sa dado kita. Nabol. Kami ang kidoli muna.
Pinopar niyo punta tuwa 10. Hubwag kami doon ison. Siya nasa tolak gugo nami. Molo tumpe, tang boy songonidahan ni Pargotchi, amang suuk nami. Na boy huwek kami di Bagasas Seryon. Dalan nami, mangurup muna. Diulaw ta di Bagasas Seryon. Molo tung songonope. Rumang na naboy huwek kami dalan nami na mangurupi. Ulaw ta di Bagasas Seryon. Las maroha muna dihamuha suhuton nami. Imasidonon nami, tuhamuha suhuton nami. Udut Gabi tu si. oras. Udut tu si. Nang dihita himbauan don. Tuhita po para napung tabor sa jungtungar silaban. Asal nang mula sungon na 10 tahun na lewat. Molo marulaun hahana ang ginaparsaut na. Molo laun ang hahana parsaut na. Asa boy tuha dua tabay tuhut don. Ano tung pwede yung pason na gabi sa rupa. Di mo hahadoli namin ang mangulaw-ulaw noon. Molo hami ang gidoli muna. Tanya ko kamu. Asang dia tuwiso na hami. Olo. Boy mo patuloy hami. Hahadoli ang kaulot tadi wasa doon. O pupasaran ma kami. Yang ko ng woto, kami yaddo, peduen suhut. Jadi sama ketiga nak kita tujuh so. Las turuan namin, manusog diri kamu. Wama asaringgan anak nibon masuk di gulun Tuhan. Lahiru sironon namin tuamu. Gabi oras. On boru bere muna raja nami. Molo si bonon nami dang sadia. Alai holan na mangurupi gugudu hami aka pargelengom muna di son. Molo penuan jumolo tulangon lau madapoto Tuhan na. Basama tuhatai ma namanga pulihita saluhutna lumobi ma nang keluarga besar na tininggal honi tulang naung parjolo marujung goluon. Alanima di bagas sadarion di nama muka sarro di mangujungnya non. Pangiduan nami pergelengom muna totong ma di bagas adame do las ni roha. Molotung songoni penabu itu terpatu pahami. Ditupak tuhatai mai anggia ma marhite tang yang muna kahula-hula nami. Boy lam tutong gina aka pesalongat dihan pergelengom muna. Songoni ma dohonon nami tuha muna manguruti acarata di bagas atikyon. Horas majalagabi. Neng pasahaton. Si pasahaton nami mahami. Dalam nami mangurupi. Hasuton nami. Di som mahami godang lihat-lihat. Di som godang siup. Ha isot ta kami pasahaton. Dalam nami manupaki ulon nami. Hasuton sa dayon. Songono. Bangun dia. Jadi taringot di haroroon. Parjolo hita na marang gima. Nadison. Gabi. Balua ako.
Jalo, jalo. Jalo, tabarang tiki. Jalo kamu. Lihat dong, lihat dong. Horas, horas. Tuang gidoli nami Panapoli. Panapoli. Baik sia-sia na ba? Ay torok doang gidolion. Baik sia-sia na. Dison, dison. Jalo, Mana boleh? jalo, jalo mujo. Nyon, jalo mujo. Dos orang kita sih. Isi kamu. Baru Pamultak. Multahan. Pamultak. Atur ma. Ay nasugod do na martiki nasugod. Ay hita do mapoto hita. Pamultak. Nama sahay pengaudo. Olo. Iya, pamulta sahat. Baru panabak. Bonia Todi, Panabak, panabak. dia son. Sahat, sahat, panabak. Bonia Todi Bason. Jalo jo. Bisa dong. Batik kosamujon. Batik kosamujon. Arong isok pangalaba, panganaba. Batik kosjon. Asa tur patar-patar. Baik namu se. Bang, isa do panganaba, isa do pangalaba. Dilihat tu sa panaba, pangalaba do amin na. Batik kosamoy. Ise ita. Aduh siap puadi, sa tur patar-patar. Iro. Sonari. Basa maul hita. Terlubi hita sa kabona. Ay marsya tu sa do hita. Ay dia nakipangalapay. Iba husor Bosok. ibo irot tongi. Boson. Iya, bahusor ramu. Ay dia nakipunya Todi. Ay. Panabaki. Jadi batusan. Iro. Asa huliat to kami jo. Aka percabaran. Aka hasean ni ulaun. Nah bisa dari on. Baik jomang. Nah kartu si musikna. Nah girang-girang neba Iya buat. Buat. Langsung. Iya. Hurra. Baiknya. Ya, ya, ya. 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 Asai dua ini. Asai dua ini. Iya, kembali ke tempat. Kembali ke tempat semula. Horas. Binua ina wala tiyo binay matu panuhatan. Baik masih tiyo hak padomu matu hasahatan. Baik nama. Ada 2 tolu horas. Horas. Kami tulang si bayi sabu ni damangon manulang. Roma muak karaja nabi. Ngarade hami lao manomu di aroromuna.
Gawin tadi sih. Mas, bari baru sani. Yo, padahal sani. Penantian. Luboy may nakapino parna. Molupit to kana na may buru magodang. Molupit to ang kana sa marahos prepe. Ipudi na namoro gawi tibu mada po roka na uli. Molupit di pangarap to di pas-pas tuha madiamu na gawi na ni luatir patarian. So ani majaw hata dulu ni eme suatan nami. Bay majaw musik na odor nami di asawili to kami je eme silik nomor lubut. Iya. Kamu mari. Masih raja-raja ramu itu iso. Tes. Ulu lagi lebat suarana. Pakocak susah nih. Tes. Jadi saya memang baru. Gabi Oromon. Pino Parnion lain namion. Oh, Nasari matuon. Jong masih saya di Jolo onom sajo. Naonom. Halo, sama sabuin nanti mata rotor. Naonom. Onom. Anak nih. Ah, Tunggu nak. Oh, Pak. Anak. Dua ma bawa. Oh, Pak Halo. baru kan ido. Sojo. Naik pasaton naik ma. Udah sepas-sepas itu perkelengan nami. Ba mana usi na partusi.
Piga. Gorahu maris itu son. Mamura. Piga lo. Welu onam maseon. Amat Togus itu. Amat Togus, Amat Caria, Amat Tohab, Amat Junita, Amat Negeris, Amat Nigeria. Berbeda. Musi hobar na musik na hobar tu ulun namion. Asa pasata pasi. Pasat tunai mulus pas tu hopo pun lah soramda noang pena malo nami tu pasat tunai bang ulus pas tu po punamion ba ma musik na tu si Baik. pas itu perkelingan nami ba ma musik na hobar tu siya kale. Pas itu perkelingan nami on ba musik na si Naro Pandon ni Boloni. Gabi apa gabi?
dang sudah pabaenan na susadia tulang nami na burju na tulang nami na lagu aju mahami akaraja nami alani romahami atong lamani uniuk kamu las marohamu akatulang las marohamu akanatulang songoni mata nami itu tulang nami do na tulang nami Gabi salah horas. amang namalo nami dison laubor hatami madapoton tulang nami asa bay namang godang sobay Gabi manggabi. asang giat di poholi akka ula-ula nami o kami saat dia minauli saat dia akan adenggan dapoto nama bora tidak dulu. Sono, betul.
dalam martangiang momos tutuhatay. Pigan na hot. Tangyak ko momos sami. Asa hot di hami panggabian. Hot di hami perhurasan. Doh napuran. Hasuluan ni raja. Buru ni raja. Asang giat di pangaratuan naon aka napinubus ni Tordimon. Gabicol mahasuluan na sida. Di tonga-tonga ni masyarakat. Doh napurat tiar. Asa tiar mapanggabian. Tiar maperhurasan. Nang tujulu penasida. Nang tuturuan. Setiar-tiar melakana. Doh ringgit sitio suara. Natinopani pamareta. Si balas rohani akamat teraja. Tulang naburju. Tang namang urui sangak muhami. Molope dipuguni alamanok kumartangiang. Momos matangyakon akabere moda. Asang giat songop parbui piron. Pirtod dina. Maribu-ribu peparan na tuakati kinero. Molope tup songoni atong na terpatu pahami. Uli marohani da tulang. Jalo matulang. Iya, isi do, jalo. Do piring. Iya. Baik perbi piring. Muduk be, margiliran. Dapat ton. Torson. Lanjut, Torson, cope, ngabe, natulangi dong berbibir. Lanjut, Torson, dapat ton. Bah, ay maul do mapain ulah usong onon hamna, si mauli. Torson, asa dapat apa pasu hita. Ngah, Torson. Jadi ima atanami akaraja nami. Nung ngasih pulbe perpungan nabi di sontar singal pada gen nabi. Songan dokono tua tina hoi tio pinai panuhatan. Baik masih tio das padu matu hasahatan. Sada dua talu. Horas. Tuh. Asam sih. Hula-hula rajai situ orang. Situ orang.
pasupasutuhat tahamuna sa luhut na terlumobi ma bere nami nang hamuna sa sudena. Di haroro nami amang boru. Di buat kami do eme na marludu. Anggia matong di pasupasutuhat tahamuna marludu panggabia parhorasan. Tutik kina neng rodi pudian nilai namion. Matutu. Langsung onima si donon nami tu hamuna do parbuepir pir mapoki balu pesarongan pir mato di muna salu na jamo akan ang pangomoan. Matutu. Ano pe? Bok kami do ulus bison, ulus panggabe. Kurang nasa 12. Oh, lo. Song nidok ni nama dua, saya silop bobi dua silop pagarong. Tung saya pendok kamu hasatan na, sudah mah mau dapatan na uli mang boru. Song ni menek nami. Gabe. Panggabi ulus dalan di paso-paso nami tu hamuna bere nami di parmoding nilayon. Las maro hamuna. Yang kiat matong, mamita mamasok matay di bataw tikinairo. Horas-horas samuna kadibang ratam muna. Ibu-ibu magorang kadadanak horas kana magorang itor atop dapotan naso marokap lima tangyang nami tangyang nulo-ulo muna. Jadi songoni ma donon nami asa bitang narumirus dakut ni sarop di dua tujulan nairo di pudian nilai namion anak pedi yang muriris buru betuk torop dong amuna ma itong saur madua. Matutu. Luson. Bagaimana musik na yama? Kasi lihat tuh kami jobere namion. Terganggu ala kontak sao titulang. Okay. Kontak iban ay ni udah non. Iya. Kontak imana ala balita nga bagawi tum dari studoan ari mo na tong gawi ala takas dah mo marsi paloloan matuduson ba namang musik na Dohami marhabuk ni roha di naung jumulo marujungulu na 2 tahun. Ala na itang yang nami tuamat tadi bata. Anggi ma di pudi-pudian na. Sai di lehom ma di hamuna saluhut na panggabia parhorasan akan uli na din gani. Iya tutu. Jalan nami martangiang tuhamuna. Siadus ni rohat tadon. Opak ma di buat kami ulus parhitian di tangiang. Kata ni nama tua nama dok, saya ada silop pagadong 2 silop papuli. Tung saya ada pian nama jalo, nong sudima dapotan uli. Iya tutu. Jadi pas hatami mah perjulo tu anak tu anak persanggoman anak siak kangen marah. Oh lo, nyon. Ah, Nyom itulah. anak. Baik, iya dobi di sana. Langsung. Baru boru
Pasang gomat tu boru. Terus ruamu aka boru ibu to nami dia. Boy. Son, Nunga boru. olo, soko, Nga dia dopon maju. somse, Asa harbang ma dalat tu huta, tangga bala tu madalat tu jabu. Tung na di dia be pino pernilai namion. Tung na di perjalanan pe unang marmara, tung na di huta pe baunang mahua. Di hamu permusik nami saya peok kami ulus nami kamu nomor demutusi. Apeon. roro hami aka amang udam, inang udam. Ima narap marsi tawang nodo hita. Ima di persari maduyaw ni abang namion. Nang sidohonokku dihamuna anak nami suang soni nang baru nami. Sada marohamuna tuduluk tutoruon. Unang dibudian di abang namion gaberong dihamuna harudutan. Nang soni nang dohonokku dihoboru si Riama. Rodo sude do sa pangarato. Bolo di bere kopi di gurupi tang cukup sude rone gurupi narong sinal tersahat. Jadi tu sosa dia pe na pinabun nak kinagudam do akata tem edam saluhna dewa satekion marko silasi roha mai. Asa sonit na tuturun nami dang sudah purun nang sosako gay balia. Dang sudah nami inamar paribani. Bolo tupe tabenan nami na sosa dia. Asa ron na tuturun nami asa tutiki arena yang ro di tabat Tuhan tadi hamuna aka pasu pasam tani tatam na do tazom na rim dita hido gona ditiki di bagas tikion nunga tapabora no ngabangkon sada mahamuna tuduluk tuturan so ni masih ron nami sian hami aka inang guda tatim aka berbiam busaluna so ni mas dohon di hamuna anak doho buru nami mula apa hatangan taban nah awas satay matu amugula nami. Ulus solong maami tu bere namion. Pama. Maju.
potok kamu. Lau maniu kamu akatulang nami. Otak nina boy. Otak nina tolak. Sobba niuhum nami. Tulang na burju. Sitok kadang namartoy sa miraja nami. Alaido pedi bagasan obason. Lao sobba honom nami. Pos maroha muna. Sa itotong ma. Piramoti Tuhan ni kami maritang yang muna ope. Tung halas somma di haro nami akatulang. Akan natulang. Uli maroha muna. Maradupok kami akabere moda tulang dah. Gabi amang moro gabi. Jadi dia mau permisi nami. Lau boru hatami. Lau manoba raja ni daulah nami tulang nami. Takas bay namang. Asang giat ape tu persabubuan nami. Aka pasu-pasu ni dia tulang o calon nami. Asa jupang na ulului hami dapat na ujalai hami. Alani dapat namang baik kondak sobai. Las padomu matu kondak siksi.
nang boras si Pirmitodi. Asang giat di dia penasida maringana sa ihok matong pil matodina. Doh boras si ribur-ribur. Asa torok maribu rumah. Peparan ni damang naong jumulong motingon. Tujulan marion. Naso tubuan anak, naso tubuh boru, naso marokap do pedabot. Sa di patongot luhat tama rokak nagabi. Suat songoni mana purat tiar. Asa tiar ma dalam dibere mo tujulu. Tiar ma dalam nami tujay. Kami bere mo sa luma. Dot napuran hasoluan iburu ni raja. Manang di dia pehami atong kaberemon. Maringana. Say hasoluan ni akasituan na toro manasida. Ringgit situ suara. Natinopa ni pamareta. Si palas roha ni akamata raja. Doho inata suribada. Alani tulang om masoban yuhum nami. Pahok mahami di tangyang mo. Asang giat gabi hami jalay siat kami di pangaratuan. Go mabait tangyang mo. Ima soban nami. Duho tulang nami na burdu. Sino boti mahami tulang. Oleh ate. Jamot ng akka pangumoan. Matutu. Matutu. Ido. Okay. Alanong si pululaw namin di ba sa tikyon, ba si tiyo-tiyo do ashatan. Madua ni boru. Ala parahutan adao nasida. Adong na di siatar, adong na di kisaran. Si Madua ni boru. Boamu si Madua ni boru nami. Dison rodo hami, songon hela muna, marga situmeang, tugang marbur satu gone pos-pos boru bere ibe bere, songon pertuani si batu namion. Si dohonon nami, raja ni hula nami, mauletung songoni pe haroro nami di basa tikyon, las marhamuna. Dalam mauletung pe, songoni na buwan ng patabahami, otik sisadia, songa pengurupun nami di partikyanon, las marohani raja ni hula nami, raja ni si batu nami. Songon ima, songon hata siya kami si Batu ni Boru situmyang raja na pos mulate ba hataon hata. Rodo kami siyan si Batu ni Boru mereka si Majukta ima naturut kasi talo kami di Parlaw ni Damangon. Ison jong kami ibok kami kat ini ilumanetek ba tungkong ni pe terpen kami otik sasadia las marohamuna diula-ula nami. Gab Sa igurang madihamuna tulang nami na pinasuna. Iya, matutu. Kami marga sinurat si Madua ni Boru muna. Boleh ate. Sina bos dorohan nami dia mo kamang boru nami. Alai jolo sama ujalo hami atau walasok kami. Iba tutu tulang.
Gabi majalah ora, tok calo mang baru. Jauh bita kami maju. Jadi amang pergual nami. Alarona mahami. Si madua ni. Boru ni Ise. raja ni hula-hulay. Situ mea. May makondang na hupar. O macalo. Sorry, Madonna. Ise. Simajutak. O macalo. Ise. Sinurat. O calo. Iya. Molotung. Songo dia benaboy, songo perjabaran, songo simatuan iboru. Naboy upasatami. Amang boru nauli lagu tung uli maroham. Parjolo pasajo tu amang boru nami. Si tumeang. Si majutak. Majutak. Sinurat. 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 Mak. Jadi Raja Namang Boru molope dang sinaga nakit dang adong ro amang Boru mah. Jadi molope tuk songoni naboy hupasatami songon hasian iulaw tao di bagasat tikion nang hamuak kamang Boru nami say hasian mamu sudi hamuak kana Boru nami las marwamu molope dang usabi-sabi hami hamu akamang Boru dang natoi sabida tok kamay alela cuaca mabain talas somay asa atas idio mati akamang Boru gabe oras amang namalo nami baik asatan las bado butuh idio Bona tulang. Ula-ula nami bona tulang. Manulang. Si jabat Roma muaka tulang.
emena marludon sian nak pabarnak kini masudon negorami. Gabi. Dohrona imahatan emena marludu tu amang buru nami. Emena pinasahan nanik inawala marludon di pudian amang buru namion, lain namion. Saya marludu mang pangkabian, marludu pahorasan, horas mau tudina kapinoper ni lain namin ang jumaloon. Tisadana rohamuna luoy mediamuna akan yang berdongot tubuh. Uti madohon nama tu hamang buru tersinggot emena marludu. Lima tutu. Terus si pastor nami setor rabu. Asa dapat meneluluan jupang na jenarah di pudi ng buru namion. Makira mo sa nadaw, maju sa jumana para piak na sokon ng buru. Gabi. Boy atur ma, ma. Jadi molo siak kami amang boru hidup na manak dohami tong manukud di hamu akamang boru nami. Ala termasuk toropa mi hula-hula mon. Jadi unang songon na masih juluan masih pudian non. Sotong dia karohamu akamang boru dah. Gabi. Ni aku foto kami do tong perkelengon nami. Iya siak kami bona tulang. Marga manulang saya ada maju barjola wang boru dah. Marga manulang ima. Tulang ni amang borukku nang nahinan. Opung ni lekku na modingon. Olo. Sahali amang boru dah. Kupatatay sesuai tong korejat amang boru. Joko kamu songo dala ni pasu-pasu. Siak kami ulam obat do. Jadi bayi mo amang musina na partusi. Asa masakat kami. Sahali jo, sahali. Lanjut to namang. Iya. Manulang na saranay. Tong do songo perdalan sinakan namang boru. Obat. Jadi hujo kaima. Tu pinoper namang boru nami opuresi. Opuresi. Parsanggomo mo tu sudi na boru nami. Opuherta opugoma opugabe. Ratusan. Opu. Oh, pugoma. Samaroni kepada muakalek kuda basa. Macakot di alumna di haroroni ami akatulang. Memulai tema. Amang par musik. Baik kau mau jamang musik nau partusi. Nami bonan harimu. Olo. Itong songoni marwa ilo no kon nagigajang na atugarinan obat teli ka ngobat dowenan eh. Jadi totong masoni berdalan na kau moru patupaun nami. Pupasa tayo mo sara mo tu pinoper ni amang boru na pinoper ni kabalarori. Mardosiro mahamu saluhu na kamang borukku na maramarangi majalo. Ise, ita. Mulai sa siakangan, mulai sa napumarlidan. Sahat tu siolog. Mo las marohan ibadah las marohan terdemu asanggia masohon hatan dua pinati ko kudur mana di tulun tabian manang tudi hamu saluhuna pinopernya kamang borku saluhuna tusima hamu dapota persaulian baik namang musik nai.
hamu amang boru nami. Moloon siya pinopar ni amang boru ku opuresi mo. Imana kaningan hula-hula amana martinodohon. Olo. Jadi ubasa tayo mon, sada mon, tu ya nakon ni na boruku. Mulai siya naresi satu na Daniel satu na Tiur. Sapat saloma mo ito. Sada mo tubere nami opu Joshua Arizona. Baik jomang musiknya na partusi. Yan boru bere ibe bere ni hula-hula ton menulang. Aja di siron nami amang tung songod dia penong rumang ni si patofaun nami. Songod dalan nami mengurupi hamu. Iman dilaw pasayhon are-are ni na dua-dua tahun tahita. Basong paduk na dua-dua tutu. Tung na saudi penong si patofaun nami molo tung petu sira asem may tutu. Molo tung petu gula tonggay may tutu di si patofaun nami na susadi. So ngoni masih dohonon nami itu amu suhut. Siak kami boru ni manulang apal boru bere ibe bere apal di bagas tikop. Baru nyon ulus lau pasangaton ding. Dongat tuwe teh, dongat tuwe tan, dongat tubuh nami si jabat. Tersinggung para pihak nyawa nang baru apa pedang produksi. Ngambang lebih hamang baru mekonon sian hula-hula muna, tulang muna si jabat. Ulus. Tuh keluarga lengon naik, kamu na musik na partisi. Jalib, kau mengat di sini. Gabi. Pita matulang. Nama, nama lo nami. Neng pasatu nami ma ulus pasu pakpo pol keleng namion. Baju musik ini sani saya solhot tu silang miala pagirak dah, pagirak sore.
Riding mamu akaraja nami dengan ma perjong-jong muna. Marsiatura mamu asa boy kami ro malau madapotok kamu. Pature John. Hita marsi geseran dari situ. Asa sia ula-ula tei. Geser-geser. Asa roh hita unang marlapis be. Boy do dapor la marlapis. Unang matonu maraik. Nga? Lama, ini mana apa non? Amang namalo nami. Naing lao borha maami madapotor raja ni ula-ula nami. Asang giat tong. Apuri ami akapasu-pasui. Baik namang kodak sobai. Las pado mutusi usioki. Asa usapami ulana. Baik namang dapotor. dia tokai bijo sebosop benar-benar saya pergi nami baju musik nah partisi. Pasi pulon na ima pungonanion song hidup kono tua pinawe betio pengenggian di boras bae ma amang sitio asara pakai madok horas ada dua lalu horas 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 aduh hula-hula nama ramaranggi dong. Ini dia don nakinon. Sokot dia don.
Lubabatu Manalu Sitohang Aro. Hula-hula Namar-Hamarangi, Sinabela, Simamora, daong, unang jo, asahui jo, hula-hula ni damang Namar-Hamarangi do, baru pianon asa tuhita teh, ido, dosruata, menang terbalik. Kau bapak itu parjolo, nama Rangki, baru satu hita, itu. Olo, hula-hula nama Rangki, Sinabela, Simamora, Lubabatu, Manalu, Sitohang, rak masuk mamu kerajaan nami. Kaparhitian ni pasu-pasu nahuwag kami akahula-hula muna siyados ni Rohata itong Goraja opat ma si patupaw namin ate muludak sila ate kamang baro Itu lang asa ubay kami to concept na mula siya kami akahula-hula muna si Mamora sadama tuhela namin baro namin Sadama sida Sadama tupahop po namin. Dua naik. Ngauda si pamamang baru mengatur honi tapeon. Nah, maksud tuh, apa betul? musik, dapat musik nak.
di Bartiket di Basatikyon, siados ni Rohatta di Raja Namang Boru, dia ka ulus nang spasatota ke perhitan di pasu-pasu. Jadi horon nami na parjolo manong ani tu hela nami tu boru nami. Na padua hamba itu pahupun nami. Na dua nai Raja Namang Boru mama bandiha kahabiahanna. Bai mamang naho partusi. Raja Tanah Bodari, opak masak kami teh. Olo. Jadi perpiak nang boru sada mai tu hela nami. Yon. Sada mai muse tu nai penupus nami. Yon. Sada mai parsanggoma dina berharang lagi do ibotona. Oh, na maranggi. Do ibotona. Idi yang kina. Hodang kina. Sok mau. Ibotona, boson. Nungang boru. Kobe. Sadana yang boru. Sada parsanggoma ku anggina do ibotona. Sadanai tu pinopar nilai nami nang maruzungon. Unak. Not tu na marwaranggi. Nyot son. Oh iyo pas don. Nunga. Jadi songani mang boru. Dinaro kami diwak kami di son perhitian di tangyang. Tu songani piang boru. Nabuo di pasar tami son. Ulus nagajang setaro Rabu. Anggia matu tujulan naron. Tu gajang matu bergeta horas. Gajang bertagabi damu. Tung tutorok nama tong akapina permuna. Asa ada orang nami masoron na tua. Beritang mana bagabe na tabu-tabuan. Ari murtong gabe ala takas dahamu marsi pololoan. Matutu. Jalang. Mula meta tuingan tak. Oke. Mula nang pola dia idatun pakai tiki. Lo nami. Nabu dari pasahotan nami ulu obat matong ulus nganang sepatahon na. Dison holan hela nami do. Asa holan hela nami maulusun nami naudulunai amang boru mamangatur hon. Pada masa musik. Pasatami jo parwini holong tuak pergelengan nemon. Saya namang musik awal partisi. Iya, tegak pariwisata. Atur.
sudah budung nang sosako balia dan sudah uhum nang pabainan nami na sosadia. Alania katulang raja nami nang rohami madaputok kamu manoba-nobahamu lasmaniu niuk kamu atong raja nami riding mamu asa rohami lau madaputok kamu songoni mah hata nami tu rajai gabe horas amang boro diamu permusim kaparingkan nami mak barisata labor mahami madapoton akar raja ni hula-hula nami nau persangapiami alayamang baim mak godang sobai las badumu mak tu godang siu-siu dapoton mamang Barat, Barat Barat. Tio di Baik Penghormatan. Bedamang masih tio las pasahat matuhan tataran. Ada dua telu ya. Horas, horas, horas. Tu da ula-ula nami akadamang namaramarangi
nakin nga masuk berajay manulang. Sonari, si Litonga, Purba, si Hoping, si Matupang, si Marmata. Iya. Dua, Boru, opat. Nomor jolo si nomor nami tu anak si nomor 2 dohot tu Boru na opat. Nama 2 do nama tokonon ni ia emang boruon ngabos tak sonari tabodo baru di tomani alamanon si dohonon nami. Dan hamuna nama tianama. Nama tianama bapak ni si Alepa. Gimana nama tianama? Gimana nama bapak muna? Omak ni si Alepa nama omak muna. Nahurok isi sadatahi muna. Jalan mula ulau nak kana sosongon. Jol mana mardalan huzulu do nanau si berengon. Alai anggo diulau songonon ikapudian daro ibereng jolma. Disialani pengiduan kami dos tahimuna. Nalaho paling gaton ulau persariwatuan yang borona teh. Songonima nalaho si pengiduan kami tuamu saluhutna peparan ni amang boru nami si saribatuan. Di namang urut namo sa mang boru kalau mangida bang pikian songon pangalapan pasu-pasu sian amat tanah berdua debatan nalaw sa pasabor nami tuhamu tering-teringan ni amang boruan nakas do nakin burokon nga inahatay kang koraza omak pati mang boru deh omak mak jadi boha di hita alay mangelek maso kami tu hita nawan hamaranggi boha ama baba kami majora perjulu baru penosan matosan mentuhamu hahangki nami na tinggal di bola baso gitu nanti bapak teh terus ternyata oleh adik jadi na perjolo ulus na obat nang itahatahai sada mon itu pahopu asa terpengarade bang buru sada mato pahopu sada mon itu anak tu hela nami do tu boru nami sada mon itu tu namar hamaranggi ima awang boruon sadama tu boru amang boruan. Iya bu. Ini loh. Oh. Iya. Kami yang mana? Udah ya. Pasal tu. Obat misalnya pak. Iya. Sada only tu lamar hawarangi amang boruan. Jadi iya ya. Satu. Sadama tu boru.
Yon. Iya. Oke. Udah. Ihamuna dua. Nakingan na ngayon hula-hulay. Hamuna mahamuina. Ikumano hamu mga diyo katinuluhon mo. Asa walong mula pe hamin non. Bagak mabigong nami. Berikan nauli. Ibu-iburian na dua-dua na de. So ngayon ba dohatan na buhay tardoksyan. Hami ang gurong manakabaribambo. Atay na dua-dua na mardokon. Lulok si Bardarudong panatapon ito dua. Say man na lumusay labok masila si Roa. So ngayon ba siya kamong gurong marnasipayong mo. Rap do sahura. Takas bay naman na ubartusin. Laos kita borihamu do musik do harbuibir asabir to dinami di pasu-pasu duhata. Laos kita borihamu do musik do tulus natanggo sitorok rabu toho mai tutu jalon nami to akadiki na negroon saya tanggo mapangulun nami marhiti tangyang muna di pasu-pasu duhata saya torok maribu rumah peparan di damangon songot torok na ulos na binasa nay alani raja nami gawe manggon bos marwa nami tuduhan tay marhiti tangyang munay mana songot dia be di bagasan no bason dan sudah buduk nang sosako kalia dan sudah uhud pabainan na sosadia raja nami orang behami tujulong na songot dia na boy dalan nami sopanihun nami maradupok kamu parjolo doron nami tunglasi dudu marohamu na karaja nami songoni ima padok nami duamu raja ihula-hula nami singa dua nami robo masih marmata nang tulang nami si hobi
Nanga kabariban nami si Marmata. Sio bodi mahami akar jalan. Gabi umur. Diamu permusik nami. Korwa mahami maka botol raja di hula-hula nami. Asa takas bay namang. Dinamar sopa hami maka botol nakaraja di hula-hula nami. Lao siu-siu kon nami. Bay namang kondak sopa. Kasih kondak siu. Orang tidak. Iya. Abang nomor lagi. Aku pasal ay manor terrot terasut. Hata ni nama dua nama tu tinamul tiu betu hangat kumpul penuhatan. Tekas bay nama si tiu las badung mah tu pasal. Kawan. Dua Donga Sauda Pangula ni Uria Pamareta Ale Do Raja Nani Dapot Jadi saya orang. Alamin, dengan orang ini itu, kita saja kita lihat pasal tahu mana umat Tuhan tahu, Tuhan tahu kalau ini orang tahu. Jadi si orang lain cara dia itu. Jadi raja kami, tumpos itu turuan kami. Dia cari hamu doa kami totong, asa huat tu si kami. Songo dia kah, songo sobat diuhum tolak di gogo. Os maro hamu raja kami. Iko pasadon nami datongi di bagasan pason. Kurang maita. Isi macalo. Jadi maka tayo maita raja kami. Raja naudabot kami. Panggongomi di 2 ton. Posturohan namin marititang yang muna. Asa totong marasonangak kami
daputan dapat bagana lomak kami ipas-ipas kami saat kami satu na sa rumah dua di tano nalilinggo mamunaw na karaja nami molo pitusoni na butar batu bahami songosok baliuhum nami maradupok kamu sung halasok kamu may raja nami silok budi mahami jalan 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 susah iya oke mahay magaboton makaraja na upasang abihami. Napunto naman asaraw sa aming maniw-niw na marubar-bar sila. Napunto.
Jadi mau latih dari pembuatan ulas 52 kok dari gol seluruhnya ya lagi yang pakai nama kita. Kita itu sudah pada batok. Nah, memang segitu itu. Lalu waktu apa? Sama bukti kauli, mana bukti kajukan, wakaf ilosal. Pagi Petro, pasti saya buat. Nah, nggak boleh. Saya dulu betul. Juga tarik terus, kita terus betul. Dihami mah dua idaman, dari pasu-pasu dua memahami zaman hidup. Doa dia umat dua idaman hidup. Oke. Nah, nau parsangapi kami diulah sadario. Dia kami akan raja nami, kurang bisuk kami, gala hurang tahu kami, tapi mau biak kapapainan, maradupuk kamu. Wala si Panginoon nami, Tuhan akan raja nami na liat na dulu, asa kala-kala si telun berdagul-dagul. Wala dong hurangan nami di bagasan o bason, sa ito hata matutong na mga bulabul. Alani lao mabuat mami biaka nalao buaron nami ma akatuai di bagasa sadarion apon nami matong ulaonon asam giat apuli hami akan nauli akan nadinggan di pasatu hatta di hami asa firma pa sa bubuan nami sama itu abara nami abing ma itu abingan nami di saluhur na ulaw sa darion asa dawanon nami ma song hatan yung pasaon arbanga may dalat tuhuta tagabalatu may dalat tujabu ata nauli ata nadinggan pasu nauli pasu nadinggan lalu mo bitangian na domar saurok kata ni bata ibagasa sadarion apon nai mi mayato takas saat martongan ijabu alani asa huapuhami na ulion nadingganon diamu parmusik nami asa paedamang musik nalao si bonon nami saat kami tutungan ibagas Barjolo totoo kami mangilo tutuhatay napaduahon totoo kami malas niroha isa darion napatuluhon saat kono kami tutungan ibagas aka pasu-pasui alani abang namalo nami asa tuluhali ay mga liat yat dihay paggabihan liat dihay parorasan padong ma natului asa tumu dihay kilometer jalan niaka ngolu-ngolu namo to mama.
asa tungdenggan musik. Daging odo gabe bake jala iko do malake. Asa sugot bangkiti tu hasangapon lain. Marhide guwarni di bata amang anak pun di perbadian dilog Tuhan Yesus nunga terbondut hamatian tu bagasan hamonangan alai dosa sorok di hamatian jala tonai do gugu di dosa jala mauliate madu di bata naung mangalihon hamonangan tu hitabi manghiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Ali Tuhan Yesus Tuhan namin. Mga sahon holong ni rohami, marningot pakokok muna badia. Rohami waing tujolong, pasahat arsak ni rohanami tuho. Didaw kami marsak palop-palop amanami, sirang siap kami sinirang ni amadian. Tuhan bereng tatap kami. Sahapon kurohan nami apul-apul na sumurong siyan hoy. Asamanahan manoktong haporsyon nami di hagubutanon. Jala di lalahodo ali Tuhan na dotdogon. Naung mangunay Tuhami alaw naung gabitol mahumukop kami. Pagkilalahon ma Tuhami akka na mariwil. Jalang abuli mahami marhiti na bubuon di korting. Dan parpudi si ngototta dinarampak kita pataruhon amang na pahulungi siyang keluargaon siya tonga-tonga ni Diriata dilog di Yohanes 10 seda ayat 25 sahat 26 dungirin na Jesus mamandok ibana audo haheheon dohot hanguluan na mangulu do na porsiya diaw nang pemati ibana jala ganuk na mangulu na porsiya diaw na sutupa mati ibana sa liling-liling na porsiya doho isi ma sa akin alay mauliate mahatani di bata pasunggulhon dipakirimot ta nang pesude mati alay nang sude mati sa liling-liling na anong do hanguluan dibalik ni hanguluan nuay ima hanguluan sa liling-liling na anong do hamatian dibalik ni namation nang parjolo amangon ima hamatian sa liling-liling na pakasdoy dilok na tersurati uju manguluan do manotuhot dia do hita tuhamatian sa liling-liling na do manang tuhanguluan sa liling-liling na idok may tiki parasian parousia penantian dan pengharapan alalingo luon na makirim do hita menanti berharap. Semua orang berharap kehidupan kekal, kehidupan abadi. Mulai kong mati do sahali para daging monon, dek kong mulat mamangulu na itahirin. Dung dibalik ni hanguluat taon, parjahakibe di parsikta ni harus simbolis. Dihalo mo simbolis do mangulu sa liling-liling na. Apalagi kita jolma.
Apalagi mapuse na porsiya na dibokok Kristus. Dato gumahita makirim di wagasan kamuluan sa lilig-lilig na. Dilok nakim di taniyang roh hatay ko. Ngamo ng Jesus manaluhon hamatiani. Lo asau asalau tu Jesus tu nadau. Asa di lambung na au. Saya diramoti Tuhan di Batama ho. Laho luar doho laho bongot. Olat nion rodi sa liling-liling na. Amin. Nomor 135. Golong dorongan ini bataku, golong rohana, totong diau. Balong kontrol gada. Dua kalah. Bunga, tangkap tak boleh. Dari semua mata putar. Baru jagung ini. Ya, di. Oh iya. Makan urut putar. Sama-sama muda. Pas di badangan. Di pas mah. Tolong masuk. Ada sabtu kamu juga. Papel jagung depan. Oke. Papel baju jagung. Langsung miring. Iya, miring sono. Iya. Terus. Terus. Turun pelan. Pelan. Terus. Pelan. Maju. Maju terus. Terus giling. Unang pangkat di sonda. Dorong. Sini. Dorong boy. Jolo lewat dodong dari sonda bagasan hai. Mapan. Dua. Akat. Iya, terus. Awas bos. Sorong. Awas bos. Bos emang pun perokam sih. Awas bos hijau. Lagi. Oke. Sonang mamodom ho na martuai na maradian sian ulauni. Sonang
mangihut ho tu surgo. Ali Tuhan Dewata manami, Odo Dewata na punahami rosudi ngulu nami. Antong lehon mahiras ni roha asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Yesus Kristus. Alani sa hatu tangammu ma amanami nang toddinami dohot daging nami. Asa unang lilu hami di ujung ni ajal nami be. Lehon toddimi manogunugu. Asa diramoti molo tunghu bolus sami rura linggoman ni hamatian. Asiroham pamasuk mahami sugot tua sonangan na sunding gani. Amin. Ale buka silaban siatano do permulaan ni dagingmu ikon mula hijolo gabetano. Alay Tuhan Dewata na manugpaho. Doon Tuhan Yesus Kristus na makokok ko. Doon di perbadia na madjo hurianay Tuhan uluan na sorasuda. Ima mga ramoti hopay maro ari parpudi ari aheon na balgay. Amin martuam. Oh, hinang gabi pa na ko kasi. Kan di tanah ni ada. Mundung kusuri sugod ko na. Aturan na ang gabi yan. Alam na rin yung hospital di bang. Suang mangolu bahenon ni Tuhaku, haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenon di Tuhaku, haleluya, haleluya. Lak mahita mangidohot tangyang hato patay. Ilunganias ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Tolong ni rohani Dewata Ama. Persauran ni ton di perbadia mahamu saluhutna. Amin.